Jotono no phungkaham lamsogo hanauhai ane blog ho kai chung nugui mankhana no rok chung biango thang tonglai isa jono masa bamlai kai ko phaisok pakya chung tabo kaisa samung ni bagi phaimani charai rok ni adar buna bagi kachung oro ajugai tonglai kya bisingo kama habya bisingo habui ticket na har pakya kai aro jaga kerini bagai chung taboro baira wasugui tonglayo kolom suka bisingo ke esi tongoro ma hapka jakam hon tonglakya gahina buzalai oro nasing tonglakya chung aro nasing laijak jotono chung odino khorok tam thangmani kolom jaglai suka nugui mankhana genor nai tongdi an blog no ke tabuk ke bisingo hapkasung esi genang belai aram tongkha rokhai kolom liya iku yang uklugo kha adar buo goro bank bo tongo tai adar bo buo kai bank ni customer rok bo tongo yango yang khe bank ni customer rok ikon rok nugui mankhana bank kai Bank of India norok bo norok ni charai rok ni adar rok buna hangkaro phaimano chungoro nasinglai tonglaikya belai khe jaga ko gachung tabukhe phirogui phaikya phaiyi kisa ko tamjeng khamo lekchom niwo kisa ko mani rok paitlang laina hanai bithi rok nok nai tongdi ani blog no Nobel saban kasih paitlang nani dem boleh thang na boleh bay ang không may muốn ang biết rằng nó yang khul roma ba yang này là con yang thay hin chân này cái sẵn cơ làm đó thang cái nào anh đi bay Nobel tuh dekat sih Nuh ka ih kai di chúng ta biang tham phải lấy chúng ta khai nhập phải xảy ra cái yang nasi buku atau buku apa bukunya sudah kia itu ada junjung yang nasi deh jadi kalau neng menuk sampai kia aman putih neng tunggu tadi sekarang mana itu tunggu kita makan kalau sah Nobel kerja mam kah Oro chung tabuk belai lengkha nei jono kaisa lasi borok no chrai rok no bang jono kaisa lasi khari reka iko ke dai rokhai bin papa song kai amrung ni bin ama song ke ko paina thango bithi paina thango borok phaya sini chungkaro gari o kai ko angbo kaisa lasi ni nakha belai na lengkha belai ku kutung odino ge chungo botabuk bitirok pai bekhe thanglai sinai nogo takalan chaya kho thamna jamuk kamu singyang jamuk sinta das kure asma bine asam thakna apa ni lam nama sang tu dan bezan langwo lamar o phalmale Sostin bagai tak boto sido boto kuri. Singtabuk kipli dong lagi ya. Honorong olah mana sida sini naik gradi. Singtabuk thanglah sini para wah kipli dongka. Kalau kita ada kabel fiber stick fiber mas sagol katai kon sana maksud saya
Iko tabo keseng main road sok pakya main road khai belai no lama kordan bagai speed ro kachung tabuk nogo thangla chongo no nai chong di an block no chini logi logi phaidi lama rok nai chong di norok ke cheng nogo sok pakya sarik ko kha tabuk kisa lela oi thui besa oi toro di rok kana srai rok khar thui tongo belai no lengkha amon loge kisa rok ko akoi ta srai rok gai ko borong nom ti hai khela thang to manu gai chung agi thang mani kisa mujo manka chung ba game ti rok plai rok bai pungrubo gana rok buda thang amte gai chung kai ko amte agi chrai phru thungo gana ji borok ba gi thang nok no phuno gana nai tong de engkha kurugo belai engkha ni ke pupung sa nayan sa budung pupung tini nani blog asuk no kai je nai chong nai rok no hambai nai chong mani bagai ni je kadal nai rok subscribe khai kong ka khasi khai di ni hai hambai je to no na aja bon bon kasha de foto